Паян ӗҫ рынокӗнче чи кирлӗ вакансисем – техника профессийӗсем. Шупашкарти электромеханикӑпа технологи колледжӗнче шӑпах профессиллӗ пӗлӳ параҫҫӗ те. Студентсем мӗнле условисенче вӗреннине паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев хӑй тӗрӗслерӗ. Электромеханика колледжӗнче Раҫҫей Правительствин председателӗ малтанах электроника производствин рабочи специальноҫӗсене хатӗрлекен центра пӑхса ҫаврӑнчӗ. Ку центра 2013-мӗш ҫулта хута янӑ. Ӑна «Элара» завод йӗркелесе пырать. Кунта вырнаҫтарнӑ оборудовани заводринчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Колледжра вӗренекенсем тӳрех пӗлӗвне практикӑра ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та алла диплом илнӗ ҫамрӑксем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ, тӳрех хӑйсен специальноҫӗсемпе ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗренсе тухакансене космос тата ҫарпа промышленность сферинче те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра колледжра 2500 ытла студент вӗренет. Пӗтӗмпе 14 специальноҫпа професси пӗлӗвӗ илме май пур кунта. Вӗрентӳ бази те пӗрмай ҫӗнелсе тӑрать. Сӑмах май, ҫитес вӑхӑтра промышленноҫ тата инженери технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ регионсем хушшинчи ӑсталӑх центрӗ хута каймалла. Дмитрий Медведев колледжра вӗренекенсемпе тӑрӑшакансене пуҫарусене ӗҫе кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ, вӗрентӳ учрежденийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлнине палӑртрӗ.